Isaiah 34, Incwadi kaIsaya, isahluko sama-34. Sondelani, zintlanga, nive, nibaze indlebe, zizwe, malive ihlabathi nenzaliseko yalo elimiweyo, neziveliso zonke eziveliswa lilo. Ngokuba uburhalarhume bukaYehova buphezu kweentlanga zonke, nobushushu bakhe buphezu komkhosi wazo wonke. Uzisingele phantsi, uzinikele ekusikweni. Baya kulahlwa ababuleweyo bazo, nezidumbu zabo kunyuke ukunuka kwazo, kunyibilike iintaba ligazi lazo. Uya kuvunda wonke umkhosi wezulu, lisongwe izulu njengencwadi, wonke umkhosi walo ubune njengokubuna kwegqabi emdilini, njengokubuna kwegqabi emkhiwaneni. Ngokuba lisele lahlutha ezulwini ikrele lam, yabona, lihla phezu koEdom naphezu kwabantu endibasingile phantsi, ibe ngumgwebo. Ikrele likaYehova lizele ligazi, lityetyiswe ngamanqatha, ligazi leemvana neleebhokhwe, ngamanqatha ezintso zeenkuni zeegusha. Nokuba uYehova unombingelelo eBhotsera, nokuxhela okukhulu ezweni lakwaEdom. Kuya kuhla inqu kunye nazo, iinkunzi ezintsha kunye neenkabi, lisele lihlutha ilizwe labo ligazi, lutyetyiswe uthuli lwabo ngamanqatha. Kuba uYehova unomhla wempindezelo, unomnyaka wembuyekezo, wokuthethelela iZiyoni, yoguquka imilambo yabo ibe yitela, uthuli lwabo lube yisalfure, ilizwe labo libe yitela etshayo. Aliyikucinywa ubusuku nemini, umsi walo uya kunyuka ngonaphakade, liya kuchithakala kwisizukulwane ngesizukulwane, liya kuhlala lihleli lodwa, kungabikho ucanda kulo. Loba lilifa lencwangube nokhwalimanzi, kuhlale kulo ifubesi nehlungulu, olule phezu kwalo ulutya lokulinganisa lwakwanyanyeni nelothe lokulungelanisa yakwalubala. Abanumzana balo akuyi kuba sabakho babiza bukumkani kubo, bonke abathetheli balo babe yinto engekhoyo. Iingxande zalo ezinde ziya kumila into enameva, amarhawu namakhakakhaka ezinqabeni zalo ezinkulu, libe sisikhundla seempungutye nedlelo leenciniba. Kohlangabezana amarhamncwa omqwebedu neempungutye, into elixhonti ikhawulelane nowayo. Ewe, into yasebusuku iyakonwaba khona, izifumanele ukuphumla. Kulapho iya kwenzela khona indlu inyoka ejubayo, izale amaqanda, ifukame emthunzini khona. Ewe, khona apho baya kubutha oontloyiya, elowo nowabo. Funani encwadini kaYehova nilese, akukho namnye kuzo ezo zinto iya kusala, eya kusilela kuwayo, ngokuba ngumlomo wam oziwisele umthetho, ngumoya wawo ozibuthileyo. Nguye ozirholele iqashiso, isandla sakhe sazabela lona ngolutya lokulinganisa. Ziya kulidla ilifa kude kuse ephakadeni, zihlale kulo kwisizukulwana ngesizukulwana. Amen. Isaiah chapter 35. Incwadi kaIsaya, isahluko sama-35. Inemihlali intlango nomqwebedu, iyagcoba inkqantosi, iyadubula njengomfiyo. Iyatyatyamba ithi rhoqo, iyagcoba, ewe iyagcoba, imemelele inikwe ubuqaqawuli beLebanon, ubungangamela beKarmele neSharon. Ezo ndawo ziya kububona ubuqaqawuli bukaYehova, ubungangamela boThixo wethu. Yomelezani izandla eziwileyo, niwaqinise amadolo agexayo. Yithini kwabantliziyo zingxamayo, yomelelani, ningoyiki. Yabonani, uThixo wenu uyeza enempindezelo, enembuyekezo kaThixo. Uya kuza yena anisindise. Aya kuvulwa amehlo emfama, zivulwe iindlebe zezithulu, size sitsibe njengexhama isiqhwala, lumemelele ulwimi lwesidenge, ngokuba kuya kugqobhoka amanzi entlango, nemilambo enkqantosi, isanga sibe lidike, neendawo ezinxaniweyo zimpompoze amanzi. Esikhundleni sempungutye apho ibuthuma khona kuya kuba butyani neengcongolo. Nemikhanzi. Kuya kubakho umendo khona, kubekho indlela, kuthiwe ukubizwa kwayo yindlela engcwele le. Akuyi kudlula nto iyinqambi ngayo, yeyabo yona abahamba loo ndlela. Nabaziziwula abayi kulahleka kuyo. Akuyi kubakho ngonyama khona, aliyi kuqabela khona irhamncwa eliqwengayo, aliyi kufunyanwa khona. Kuya kuhamba khona abakhululwe ngokuhlawulelwa, abakhululwa bakaYehova, babuye beze eZiyoni bememelela, benovuyo olungunaphakade phezu kweentloko zabo. Baya kufumana imihlali nemivuyo, sisabe isingqala nosizi. Amen. Isaiah chapter 36. Incwadi kaIsaya, isahluko sama-36. Kwathi ngomnyaka we-14 wokumkani uHezekiya, kwenyuka uSaneribhe ukumkani waseAsiriya, waya kuyo yonke imizi yakwaYuda enqatyisiweyo, wayithimba. Ukumkani waseAsiriya wasusa uRabheshake eLakishe ukuba aye eYerusalem kukumkani uHezekiya enempi enzima. Wafika wema emjelweni wechibi lasentla ongasemendweni wentsimi yomsuki weengubo. Kwaphuma kwaya kuye uEliyakim unyana kaHilekiya umphathi wendlu, noShebhena umbhali, noYowa unyana ka-Asafu umkhumbuzi wezinto zakomkhulu. Wathi kubo uRabheshake, khanithi kuHezekiya, utsho ukumkani omkhulu, ukumkani waseAsiriya, ukuthi, yeyani na le nkoloseko ukholose ngayo? Ndithi mna lilizwi lomlomo wodwa iqhinga lakho ngobugorha bakho bemfazwe, okungoku ke ukholose ngabanina, ugwilike kumnje. Uyabona, ukholose ngaloo msimelelo wengcongolo evikivekileyo iyiphutha, ethi othe wayama ngayo ingene esandleni sakhe imhlabe. Unjalo uFaro ukumkani weYiphutha kubo bonke abakholose ngaye. Ke ukuba uthi kum, sikholose ngoYehova uThixo wethu, ndithi asinguye na lo uziganga nezibingelelo azisusileyo uHezekiya, wathi kumaYuda nakwiYerusalem, ize niqubude phantsi kwesi sibingelelo sodwa. Hawubekelane kaloku nenkosi yam, ukumkani waseAsiriya, ndokunika 2000 amahashe, ukuba unako ngecala lakho ukukhupha abakhweli bokukhwela kuwo. Wothini na ukubujika ubuso benkosana enye? Yakubo abancinane babakhonzi benkosi yam, ukholose ngeYiphutha ngeenqwelo zokulwa nangabamahashe. Ngokunje ndinyuke ndeza kulonakalisa eli lizwe, ndingenaye uYehova yini na? uYehova uthe kum, nyuka uye kweli lizwe ulonakalise. Bathi ooEliyakim noShebhena noYowa kuRabheshake, khawuthethe kubakhonzi bakho ngesiAram, kuba sisiva sona, musa ukuthetha kuthi ngesiYuda ezindlebeni zabantu abaseludongeni. Wathi uRabheshake, inkosi yam indithume ukuba ndiwathethe la mazwi enkosini yakho nakuwe, yini na? Asikula madoda ahleli eludongeni yini na, ukuze adle ilindle lawo, asele umchamo wawo nani? Wema uRabheshake wadanduluka ngezwi elikhulu ngesiYuda wathi, waveni amazwi okumkani omkhulu, okumkani waseAsiriya. Uthi ukumkani makanganilukuhli uHezekiya, ngokuba akayi kuba nako ukunihlangula. Makanganikholosisi ngoYehova uHezekiya, esithi inene uya kusihlangula uYehova, lo mzi awusayi kunikelwa esandleni sokumkani waseAsiriya. Musani ukumpulaphula uHezekiya, ngokuba utsho ukumkani waseAsiriya ukuthi, xolisanani nam, niphume nize kum, nidle elowo umdiliya wakhe, elowo umkhiwane wakhe, nisele elowo amanzi equla lakhe, ndide ndize ndinise ezweni elinjengelizwe lenu, ilizwe lengqolowa newayini entsha, ilizwe lesonka nezidiliya. Ize nilumke hleze aninyange uHezekiya, esithi, uYehova uya kusihlangula. Oothixo beentlanga balihlangule na elowo ilizwe lakhe esandleni sokumkani waseAsiriya? Bathina oothixo baseHamati neArbhadi? Bathina oothixo baseSefarvayim, ukuba bangabi balihlangule elakwaSamari esandleni sam? Nguphi na koothixo bonke balamazwe Olihlanguleyo ilizwe lakhe esandleni sam, ukuba ade uYehova ayihlangule iYerusalem esandleni sam. Bathi tu, abamphendula nazwi, ngokuba umthetho wokumkani wona ubusithi, nize ningamphenduli. Weza ke uEliyakim unyana kaHilekiya umphathi wendlu, noShebhena umbhali, noYowa unyana kaAsafu umkhumbuzi wezinto zakomkhulu, kuHezekiya, bezikrazule iingubo zabo, bamxelela amazwi kaRabheshake. Amen. Isaiah chapter 37. Incwadi kaIsaya, isahluko sama-37. Wathi akukuva oko ukumkani uHezekiya, wazikrazula iingubo zakhe, wazigquma ngezikrwecayo, wangena endlwini kaYehova. Wathuma uEliyakim umphathi wendlu, noShebhena umbhali, namadoda amakhulu ababingeleli, bezigqume ngezikrwecayo, kuIsaya umprofeti, unyana kaAmotsi. Bathi kuye, utsho uHezekiya ukuthi le mini yimini yembandezelo, neyokohlwaya, neyogibo, ngokuba abantwana baze kufika emlonyeni wesizalo, tuke amandla okuzala. Mhlawumbi uYehova uThixo wakho angaweva amazwi kaRabheshake othunyiweyo ngukumkani waseAsiriya inkosi yakhe, ukungcikiva uThixo ophilileyo, amohlwaye ngenxa yamazwi lawo awavileyo uYehova uThixo wakho. Wena uphakamise umthandazo ngenxa yamasalela asekhoyo. Baya ke abakhonzi bokumkani uHezekiya kuIsaya. Wathi uIsaya kubo, nothi kwinkosi yenu, utsho uYehova ukuthi, musa ukoyikiswa ngamazwi owavileyo, abandinyelise ngawo abafana bakwakumkani waseAsiriya. Yabona, ndimfaka umoya ukuba ave udaba olubi, abuye ke aye ezweni lakhe, ndimwise ngekrele ezweni lakhe. Wabuya ke uRabheshake, wamfumana ukumkani waseAsiriya esilwa neLibhena, ngokuba ebevile ukuba undulukile eLakishe. Weva kusithiwa ngoTiraka ukumkani wakwaKhushi, uphumile esiza kulwa nawe. Weva ke wathumela abathunywa kuHezekiya esithi, notsho kuHezekiya ukumkani wakwaYuda ukuthi, Makangakulukuhli uThixo wakho, okholose ngaye wena, usithi, Ayisayi kunikelwa iYerusalem esandleni sokumkani waseAsiriya. Uyabona, ukuvile wena abakwenzileyo ookumkani baseAsiriya kumazwe onke, ukuba bawaphanzisa, uya kuhlangulwa na ke wena? Oothixo beentlanga ke bazihlangula na ezo bazitshabalalisayo oobawo iGozan, neHaran, neRetsefe, noonyana bakaEden, ababeseTalasare? Uphi na ukumkani weHamati, nokumkani weArpadi, nokumkani womzi waseFarvayim, neHena, neLva? Wawathabatha uHezekiya amaphepha encwadi esandleni sabathunywa, wawafunda, wenyuka waya endlwini kaYehova. Wayaneka uHezekiya phambi koYehova, wathandaza uHezekiya kuYehova esithi, Yehova wemikhosi, Thixo wakwaSirayeli, wena uhleli phakathi kweekerubhi, unguye uThixo wena wedwa kwizikumkani zonke zehlabathi. Wena ulenzile izulu nehlabathi. Thoba indlebe yakho, Yehova, uve, vula amehlo akho, Yehova, ubone, uweve onke amazwi kaSaneribhe awathumele ukungcikiva uThixo ophilileyo. Okunene, Yehova, ookumkani baseAsiriya baziphanzisile zonke iintlanga namazwe azo. Babanikela oothixo bazo emlilweni, kuba bebengethixo, bebengamsebenzi wezandla zomntu, umthi nelitye. Babatshabalalisa ke. Ke ngoko, Yehova Thixo wethu, sisindise esandleni sakhe, zazi zonke izikumkani zehlabathi ukuba wena unguYehova wedwa. Wathumela ke uIsaya unyana kaAmotsi kuHezekiya esithi, Utsho uYehova uThixo wakwaSirayeli ukuthi, okuthandazeleyo kum ngokubhekisele kuSaneribhe ukumkani waseAsiriya ndikuvile. Lilo eli ilizwi alithethayo uYehova ngaye. Intombi eyintombi uZiyoni iyakudela, iyakugculela, intombi uYerusalem ihlunguzela intloko emva kwakho. Ngubani na lo umngcikivileyo, umnyelisileyo? Ngubani na lo umphakamisele ilizwi lakho? Ukude Uwaphakamisele amehlo akho phezulu nje, ngoyiNgcwele wakwaSirayeli. Uyingcikivile iNkosi ngabakhonzi bakho, wathi, Ngobuninzi beenqwelo zam zokulwa ndiqabele mna ezintlomeni zeentaba, emathambekeni eLebhanon. Ndiyigawule imisedare yayo emide kakhulu, nemisipresi yayo enyuliweyo. Ndifike kweyokuphela indawo yayo ephezulu, ehlathini lentsimi yayo echumayo. Ndimbe ndasela amanzi mna, ndiya kuyomisa ngentende yeenyawo zam yonke imijelo yomNayile oseYiputa. Akuvangana kwakude ndakwenza oko, kwangemihla yamandulo ndakubumba, ndikufikisile kwenzeka ngoku ukuba uyikhahlele phantsi imizi enqatyisiweyo, ibe yingxakangxaka yemiwewe. Abemi bayo banqumka izandla, baqhiphuka umbilini, badana baba ngumfuno wasendle nohlaza, utyani obuphezu kwendlu nentsimi yengqolowa engakabi mvila. Ke ukuhlala kwakho nokuphuma kwakho nokungena kwakho ndiyakwazi, nokuguguma kwakho ngam. Ngenxa yokuguguma kwakho ngam nangenxa yokutyesha kwakho okunyuke kweza ezindlebeni zam, ndiya kufaka ikhonkco lam empumlweni yakho nomkhala wam emlonyeni wakho, ndikubuyise ngendlela oweza ngayo. Ke kaloku nguwe lo umqondiso kuwe, lo nyaka kodliwa ummilela, ngomnyaka wesibini kodliwa isahlahlubane, ngomnyaka wesithathu nohlwayela nivune, nityale izidiliya, nidle iziqhamo zazo. Abasindileyo bendlu yakwaYuda, aba baseleyo, baya kubuya bendelisele iingcambu phantsi, benze iziqhamo phezulu, ngokuba kuya kuphuma eYerusalem abaseleyo nabasindileyo entabeni yeZiyoni. Ubukhwele bukaYehova wemikhosi buya kukwenza oko. Ngako oko, utsho uYehova ngokubhekisele kukumkani waseAsiriya ukuthi, akayi kungena kulo mzi, akayi kutola nokutola kuwo, akayi kuzela eneengweletshetshe, akayi kufumbela ludonga lakungqinga. Uya kubuya ngendlela aweza ngayo, akasayi kungena kuloo mzi, utsho uYehova. Ndiya kuwukhusela lo mzi, ndiwusindise ngenxa yam, nangenxa kaDavide umkhonzi wam. Kwaphuma ke isithunywa sikaYehova, saxabela emkhosini wama-Asiriya 805,000. Bavuka kusasa, nango ezizidumbu ezifileyo onke. Nduluka wahamba wabuya uSaneribhe ukumkani waseAsiriya, wahlala eNineve. Kwathi enqula endlwini kaNiseroki uthixo wakhe, bamxabela ngekrele ooAdrameleki noSharetsere oonyana bakhe, baza basabela ezweni laseArarati. UEsarhadon unyana wakhe waba ngukumkani esikhundleni sakhe. Amen.